Oke, dalam kita mempelajari sejarah ini, ya, kita akan merujuk kepada masa silam. Oke, jadi masa silam ini, oke, masa yang sudah berlalu lah. Oke, apa yang berlaku pada masa lalu yang sudah lama, oke, kita panggil sebagai masa silam. Jadi kita belajar masa silam ini dalam, oke, konteks masa yang luas, unlimited. Oke, jauh ke belakang. Contoh macam kalau kita belajar dalam bidang sains, dia lebih fikir ke masa hadapan kan. Kayak bagaimana teknologi kita 100 tahun akan datang. Tapi kalau sejarah, kita mengkaji masa silam ini jauh ke belakang. Maksudnya kita mundur ke belakang untuk kita mengkaji apa peristiwa-peristiwa yang telah berlaku dalam masa silam. Jadi masa silam ini bermaksud rentetan peristiwa yang telah berlaku. Jadi peristiwa ini berlaku mengikut susunan masa. Jadi peristiwa-peristiwa yang tersusun, susunan peristiwa yang mengikut urutan masa, kita panggil sebagai kronologi. Jadi macam mana penggunaan kronologi ni? Contohlah, kita ambil contoh kronologi penjajahan barat di tanah Melayu di Malaysia lah ni. Jadi kita mula dengan apa? Portugis. 1511 Portugis menjajah Melaka. Then 1641 disambung pula oleh Belanda. Then 1824 British pula take over. And then 1941 Jepun menyerang tanah Melayu. And then sampailah kita merdeka 1957. Jadi dia ikut susunan kan. Jadi itu dinamakan sebagai kronologi. Jadi kalau kita pun menceritakan apa-apa peristiwa kita sampaikan cerita kepada orang, sebaiknya kita ikut kronologi, supaya senang orang paham kan, itu tujuannya. Jadi dalam sejarah nih kita ada ruang masa. Ruang masa nih kita pecah-pecahkan dia. Dia maksudnya kita kumpulkan dia pada beberapa kategori. Contoh, yang pertama yaitu dekad. Lepas itu kita ada abad. Dan kita ada alaf. Jadi tiga ni kita selalu dengarkan. Dekad, berapa dekad umur, nenek tu. And then kita sekarang ni berada di abad ke-21. Lepas itu kita dengar lagi alaf baru. And then ada satu perkataan lagi yang sama dengan abad, yaitu kurun. Biasa dengar dalam lagu kan, exist. Ada kan? Konsep masa juga boleh diukur mengikut zaman. Contohnya macam zaman ini maksudnya satu tempoh masa yang panjang, Contohnya zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka, zaman penjajahan Portugis, zaman penjajahan British. Jadi itu cara untuk kita menunjukkan, menerjemahkan satu ruang masa yang panjang tu. Jadi kita pergi dulu kepada konsep maksud dekad, abad dan alaf. Jadi dekad ni bermaksud 10 tahun. Abad pula ataupun kurun 100 tahun dan alaf pula 1000 tahun. Jadi 10, 100, 1000. Jadi penggunaan tempoh masa ini biasa kita guna dalam sejarah, dalam penulisan sejarah dan juga kehidupan seharian kita. Contoh macam umur seseorang, berapa umur tu orang tua tu, 50 tahun means biasa kita cakap 5 dekad, And then kalaulah ada atuk tu atau nenek tu sudah berusia 90 tahun, kita cakap 9 dekad sudah usianya. Kalau 100 tahun kita tidak cakap 10 dekad tetapi 1 abad. Sebab 1 abad tu ataupun 1 kurun itu bermaksud 100 tahun. Adakah lagi orang yang umur 100 tahun? Adalah, tapi jaranglah. Kadang-kadang kita jumpa orang yang umurnya 1 abad nih, yang 100 tahun nih. And then yang ketiga yaitu alaf. Alaf merujuk kepada 1000 tahun. Itu maksudnya. 10, 100, 1000. Dekad, abad, alaf. Ini orang selalu keliru nih antara abad dengan alaf nih kan. Jadi penggunaan dia. Contohlah abad nih. Biasa kita guna dengar PAK 21. Pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Apa dimaksud dengan abad ke-21? Jadi konsepnya macam ni. Dari tahun kosong hingga 99 itu digelar sebagai abad ke-1, abad pertama. And then 100 tahun hingga 199 tahun, itu bermaksud abad ke
Secara mudah lah begini, 0 hingga 100 abad pertama, 100 hingga 200 abad kedua, 200 hingga 300 abad ketiga. Jadi sekarang kita berada di abad keberapa? Abad ke-21. Sebab kita sudah 2000 tahun, maksudnya sudah 20 abad. Jadi sekarang kita ini tahun 2000 hingga tahun 2100 bermaksud abad ke-21. Jadi rasanya sempat kali lagi kita hidup nih abad ke-22, 2100 hingga 2200. Sempat kan? Ya. Jadi mari kita tengok macam mana maksud bagi zaman sebelum Masehi dan juga selepas Masehi. Apa maksudnya tuh? Jadi sebelum Masehi ini maksudnya kenal lo, apa tuh Masehi? Masehi ini tahun yang kita guna secara formal sekarang nih. Tahun 2020. Jadi sekarang adalah tahun Masehi. Tahun Masehi ini bila tuh 1 Masehi? Padahal usia bumi ini sudah beratus juta tahun kan. Kenapa tahun baru 2020? Sebenarnya tahun Masehi ini diwujudkan pada mengikut kepercayaan Kristen, yaitu sempena kelahiran Yesus Christ, ataupun dalam Islam dipanggil Nabi Isa. Tapi bagi non Kristen mungkin ada yang tidak percaya lah kan, ada yang berbeza pendapat di situ. Tapi dalam dunia antarabangsa sekarang digunakan secara meluas kalender Masehi ini. Kalau dalam negara-negara Islam menggunakan juga kalender hijrah, itu sempena peristiwa hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, Nabi Muhammad dan juga pengikut-pengikutnya, para sahabat. Jadi itu maksudnya sebelum Masehi dan juga selepas Masehi. Jadi dalam ruang sejarah ini jadi sejarawan dia suka untuk mengecilkan konteks kajiannya itu, skop penceritaannya itu. Biasanya ikut apa? Ikut bidang, sejarah politik Malaysia, contoh sejarah ekonomi dunia, ini sejarah sosial. Jadi ikut bidang. Kadang-kadang dia ikut tempat juga, dia ikut negara. Contoh sejarah Malaysia, sejarah Indonesia. Lepas itu ada masa lagi, sejarah Malaysia sebelum abad ke-21. Lepas itu sejarah politik di Malaysia sebelum abad ke-18. Jadi dia ikut bidang, ikut masa, dan juga ikut dia punya tempat negaranya. Jadi itu supaya apa? Supaya senang orang membuat kajian, supaya orang kajian itu lebih berfokus kepada satu tempo masa tertentu, satu tempat tertentu, dan juga satu bidang yang tertentu. Jadi tidaklah bercampur aduk, masanya, negaranya, tempatnya, bidangnya juga. Jadi senang untuk kita membuat kajian. Jadi kesimpulannya di sini, kita sudah belajar masa silam itu kronologi, juga konsep ruang masa, yaitu dekad 10 tahun, abad 100 tahun, dan juga alaf 1000 tahun. Ini juga sebelum Masehi dan juga selepas Masehi. Jadi sebelum Masehi, sebelum kelahiran Nabi Isa ataupun Yesus Christ, and then Masehi yang sekarang, tahun 2020 dan seterusnya. Jadi semoga bermanfaat untuk Anda semuanya. Kita jumpa lagi di video akan datang. Bye bye.